Dhɔl. Dhɔl Nuäärä. Wun mi dee raan wiɛth thi̱n ci raan a lät. Cua ti jiɛk lat wun. Ji̱n la lo̱k ni ɣöö ci lak bi̱i̱ny ji̱ dhal. Bi la ro̱o̱ gaa lak bi̱i̱ny gaa cɛ na ŋɔ̱ŋ gaa bä kuɛn. Lo̱k ni ɣöö ci pa̱a̱p kulɛ ji̱ dhal. I̱ pa̱a̱p kulɛ cɛ na ŋɔ̱ŋ bä kuɛn. Mɛ yiec duëël. I̱ ci yiec duëël aŋɔ gaa i̱ tit bik bi lan mɛn kä kɛɛl gaa. Mɛ mi buɔth näk ni jɛ mɛ ɣöö gaa lɛr cɛ di̱t gaa bi raan lɔcdɛ bi thuk kä kɛɛl. Ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ no̱o̱ŋ ɛ ciek kɛ kɛɛl. Ɛŋa jiök ji̱ tɔ̱tɔ̱ kɛn la kuɛn ɛ ciek. Gɔaa. Wä nɔn dundu. Bɛ kɛ bi lak ji̱ benä la kɛn ka lɛk na thilɛ rɛk. Bɛ bi pa̱a̱p ɛ ko̱l kä bɛ bi yiec ɛ duël kä bi lɔcdɛ bi thuk kɛɛl lɛr mi go̱o̱rɛ. Duŋ ni ɣöö mi cɛ ku thuɔ̱k bi la̱nhä. Kɛ kɔr kä mi cɛ kɛ ku lät kä ji̱ bi la̱nhä bi naŋnä. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ lɛɛt mi la län kɛ kä na bɛ loc dhɔriɛn. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ ɛ muul. Ci lɛɛt wär. Ma lia̱a̱ cɛ ri gɔaa tëë ci kɛn dee tëkdu mi gɔaa yar kä kɛ. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ cɛ mith. Ɛ ji̱n cɛ tɔ̱c. Ɛ ji̱n thilɛ bi̱i̱n ti läthä. Ɛ ji̱n thilɛ ti go̱o̱r ci mɔ ti̱i̱ ɔ. Kä tɔ̱tɔ̱ bikɛ bi luäŋ a lät kä jɛ. Ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö bɛ kɛ luäŋ kɛ jek bikɛ bi luäŋ kɛ kämɛ a dee kulɛ wä nööŋ. Wunä cua ti jiɛk a latdä gua̱a̱r. Nɛmɛ bä kɛ yɛn la tuɔɔk riɛkdɛ la tëëkä yɛ. Kɛ yɛn la mac a thɔl kɛ yɛn la dhɔl a kuɔɔk i̱ kuɛnɛ kuɛnɛ. Ana mal kuɛn yɛn lo̱ckun ŋucɛ ciɛ tëë gua̱a̱r leny kuën na thän la lo̱k ni ɣöö ci rɔ jek dhɔl kɛɛl la kuɔɔk ni jɛn ciaŋ mal yɛ kuɛn ciɛ ba ji̱ ba̱ny cia rɔ ŋɛth cɛ ciɛ thil ti kɔ̱ŋ ti lät yɛn kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu cia li̱p ɔ? Ŋäcni nɛmɛ ji̱n bä ji̱ raan ti lɛ la cɛrɛ. Gɔaa ɣöö gua̱a̱ bi wä cieŋ thi̱n dee rialikä mɛ ti dhɔrun ɛn te la tɔ̱cɛ la mi̱thɛ cieŋ kɛ bi̱i̱nä ti̱i̱ni kɛ puɔ̱n ti̱i̱ kɛ ti diaal tɔ̱tɔ̱ ji̱n ci go̱o̱r bä dee rialikä gua̱a̱ mi. Dee kɛ lɛ kɔɔr rialikä bä ɛ lo̱ckun ci cua thiäŋ kɛ kui̱n baaŋ. Walɛ go̱o̱r yɛn ɣöö nyɛɛk yɛn na bi na cu can kɛɛl. Ji̱n malä ja̱a̱ŋä ji̱ ci ji̱n pecɔl. Ɛ ji̱n living thing ci ji̱n non living thing ci ji̱n mi wa rɔm ni jɛ kɛ jiɛp. Malä ja̱a̱ŋä ji̱ ca wä cuɔn ji̱ kä jiɛp. Kä malä ja̱a̱ŋä ji̱ ci ji̱n mi wa cieŋ pek dee gua̱a̱ wa i̱ kui̱n thi̱n. Malä carä dhol mɛ ben kɛ pressure kɛ tɔ̱ lak ben i̱ ŋo̱o̱ŋ. Ji̱n dee i̱ bi lueek nyɔk dee i̱ jiök. Thilɛ gua̱a̱ bä cieŋ thi̱n thil i̱ kuak kɔrɔ luäŋ kɔrɔ rialikä. Cua ra nya̱a̱k ni na. Nɛmɛ ci ŋa̱r riɛk ɛn dɔ̱diɛn bä nɛmɛ kɛɛliw. Tharɛ jakä dieth gua̱a̱rɛ. Dieth tin te nyiɛɛkiɛn. La lo̱k do̱ ci nya̱r cop kä run 17, run 18, run 19. Ɛ jɛn ji̱n ɛ nɛmɛ jɔɔdɛ ni ciaŋ ji̱n thil i̱ go̱o̱r ji̱n thil i̱ kuën ba i̱ kuën ni nɛy. Ɛŋu? Cɔt kɛnɛ. A lip kɛ yɛn tëë riɛk ɛ tɔ̱nä. La yɛn nyɛrɛ kuk ɣöö yɛ kuɛn kɛ bikɛ dhɔl bi puɔth bi dhɔl ɛ ma̱r kɛ yɛn yɛr na tɔ̱. Nyaadu mi tëë cieŋ kuiyɛ ŋi̱i̱cni ni duŋdu. Ci luɔtda ɣöö ba kuɛn kä ruaadä ɛ ji̱ lätdɛ ti kɔ̱kiɛn. Ŋi̱i̱cni duŋdu bä dal duŋdu kä ɛn ɣöö ci dap kɛ gat ɛ ni̱t kä ji̱ bä ɣöö di lɛ guic di lɔcdɛ tɛth. Cua na näk. Riɛt ɛ jɔak mɛ ku luny kä dhɔl ti la ka̱thaar wiaa jek. Dhɔl ka̱thaar la wiaa duth ɛ wi̱i̱dun. Mal ya cɛr cu ka nhɔk i̱ tɔ jiɛk diaal tɔ. Ji̱n na mal ja̱ ŋäc ji̱ di ti diaal kɔn luäŋ di kulɛ wä kuën. Ɛ yɛ kua̱l la tɛ̈ a thuɔ̱k. Kun na ruac kɛ thuɔ̱k ti ti kɛ ni ti jɔak bä gua̱n jiɛk ni cɛ rɔ rep. Ɛ kun na yar lɔŋ gua̱n tɔ̱tɔ̱ ti rɔɔdu bä. Ji̱n ɛn ɛmɔ go̱o̱ri kɛ liw rɛy tekädu thuk ɛ bi thuk bi kulɛ wä kuën. Cäŋ ɛ wi̱i̱ wä kuën ɔ ŋäcni ɛ jɛn ga̱a̱kdu. Ɛ jɛn ŋuɔɔkdu luaarä da̱a̱n ɛ jek cɛ ŋuɔɔk. I̱ turuk i̱ wuudä da̱a̱n cɛ pak. Yio̱w ti la jek nyiethä da̱a̱n cikɛ ŋuɔɔk. I̱ mɛ wä ja̱l baaŋ cɛ ŋuɔɔk. Cäŋ ɛ gua̱a̱th thia̱k thia̱k i̱ wä ja̱l thi̱n kɛn tɛn cinɛ ni wä bi tɔ̱ɔ̱c bi niɛn cɛ ŋuɔɔk. Wunä bar mac ɛmɔ gua̱a̱ di kɔn car thi̱n di kulɛ wä thi̱n. Ŋut ɛ thuɔ̱k mɛn Baibol mɛ cɛ support thuk lɛt ku diaal. Bi kulɛ wä kuën at least cäŋ ci kɛn diaal thuk tin di̱t ni kɛn tin ŋäc ji̱ go̱o̱r ni ner ji̱ kɛn ɛ tam gua̱a̱th kɛn ni kuën ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ gua̱a̱ cu nhɔk ɛ ba jɛ naŋ kuën kɛ ti thil luɔt ti kɔn kɛ ti thil luɔt ɛlɔ̱ŋ i̱ yiec duëël ɛŋu kɛ ŋu lak benä. Rial ɛ rɔɔk kɛ gua̱a̱ bi kulɛ wä kuën. Liŋɛ ɛ cäŋ ɛ Kuoth. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn cak kɛn tin diaal bi raan kɛ go̱r cu raan kulɛ cak kɛ jɔk inɔ bä kɔn ti diaal bi ciek kɛ go̱r thuk. Bi kulɛ wä no̱o̱k.